Assalamualaikum sahabat Siti. Kami, Komite Pencegahan Pengendalian Infeksi bersama PKRS Rumah Sakit Islam Siti Rahmah akan mendemonstrasikan etika batuk yang baik dan benar. Sahabat Siti, apabila kita batuk dan bersin, kita akan mengeluarkan droplet atau percikan air liur yang akan bisa mengenai orang di sekitar kita. Untuk itu, sahabat Siti, setiap kita batuk dan bersin, kita harus menerapkan etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Yang pertama, di saat kita batuk, sahabat Siti, kita ambil tisu, tutup mulut dan hidung di saat batuk dan bersin. Setelah itu, tisunya kita buang ke tempat sampah. Kita lakukan kebersihan tangan, boleh menggunakan sabun dan air mengalir atau menggunakan hand rub atau hand sanitizer dengan gerakan 6 langkah kebersihan tangan. Untuk cara kedua, sahabat Siti, bila batuk dan bersin, kita bisa menggunakan lengan bagian dalam di saat batuk dan bersin. Untuk yang ketiga, apabila kita masih batuk dan bersin berlanjut, kita bisa menggunakan masker. Demikianlah cara etika batuk yang baik dan benar. Semoga bermanfaat dan sahabat Siti bisa menerapkannya di rumah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.